Af hverju verður maður svona þyrstur á því að borða snakk? Það er vegna þess að í snakki er mjög oft töluvert mikið salt. Og þó að salt sé líkamanum nauðsynlegt, þá á líkaminn stundum í pínu basli með að eiga við allt saltið sem við borðum. Því að hann vill jafna út saltmagn í líkamanum. Líkaminn sem sagt vill jafna út saltið í maganum því að snakkið fer náttúrulega beina leiðin í maga og þá er allt í einu meira salt þar heldur en í líkamanum og þá fer líkaminn að taka út vatn úr líkamanum og seta í magan og þarmana þegar þetta fer þangað til þess að vinna og þynna í raun út saltið og þá vantar allt í einu vatn í líkamann og þá kallar líkaminn eftir meira salti með meira vatni segja ekki salti síðan hægt og rólega þá fer nú saltið í semst úr meltingarfærunum og út í blóðið það berst hluta af því þangað og þá fer líkaminn að safna vatni þar líka til þess að þynna út saltið líkaminn er alltaf að þynna út salt alveg sama hvar það er og það er eitt af því sem að myndar bjú hjá fólki þegar það tútna út ákveðni líkamspartar að það er út af salti þá er líkaminn að safna vatni þar til þess að þynna út salt Þannig að við eigum í raun að halda saltneyslu í lágmarki, ekki að borða allt of mikið salt, en við getum nú leift okkur alveg stundum, en það er ekki holt og sérstaklega ekki sem við eldumst, þá er ekki gott að borða allt of mikið salt.